Mae'r cwestiwn yn dweutho ni bod gronyn yn symud mewn llinell syth, fel bod y gyflymiad a'r amser T eiliad wedi rhoi gan, na mae fe mewn dau ran. Felly, tan o'r amser T yn 0, tan bod 5 eiliad wedi mynd heibio, mae A gyda'r hafaliad 2t-8. Hynny yw, mae'r cyflymiad yn amrywio. Ond, unwaith mae t yn cyrraedd 5, a wedyn mae A yn gyson, sef 2. So mae'r cyflymiad yn gyson ar ôl 5 ac yn amrywio cyn 5. Hefyd mae'n dweud chi ar amser t yn 0, cyflymiad y gronyn yw 12 metr yr eiliad. Felly, ni angen rhwng 0 a 5 darganfod fynegiad ar gyfer cyflymder y gronyn. Felly cyflymder y gronyn ni'n cael wrth integri A. A yw dv dt. Felly integri A wedyn gallwn ni gael, wel, nid e'n swyddogol, gwahanu'r newidyn, dv dt yw A, 2t-8 yw'r mynegiad, gwahanu'r newidyn, felly integri dv, integri 1 dychmygol dv, a ochr draw ni'n integri 2t-8 yn ôl t, gyda t. Felly integri 1 yn rhoi v i ni, felly integri a ni'n cael v, 2t yn mynd yn 2t sgwad dros 2, a minus 8 yn mynd yn minus 8t. Achos gallai fod rhyw gysonyn ar ôl ni'n goffod rhoi cysonyn mewn, bwysig iawn, mwy pwysig yn mecaneg na yn gwaith pur. Felly, mae hwnna yn tacluso i fod yn v yn haflu t sgwar minus 8t plus c. Ni nawr yn gwybod ar amser t yn 0 roedd v yn hafal i 12. Felly ni'n gallu gosod rhywna mewn i'r hafaliad a ni'n cael 12 yn haflu 0 minus 0 plus c yn rhoi ni bod c yn hafal i 12. Felly gallwn ni gosod hwnna nôl mewn i'r mynegiad. Felly v yn haflu t sgwar minus 8t plus 12. Dim ond os yw t rhwng 0 a 5. Cyn mynd mlaen, ni'n mynd i edrych ar beth sy'n digwydd yn gwmws i'r gronyn yma yn ystod y fideo. Felly lan tan 5, mae gyda ni'r cyflymder yma. Gosod tabl gwerthoedd a t yn mynd o 1 i 5 a wedyn ni 6, 7 ac yn y blaen. Mae a gyda ni'n 2t-8 lan tan 5 a wedyn mae v yn t sgwar minus 8t plus 12 lan tan bod t yn 5 hefyd. Felly gosod gwerthoedd mewn, t yn 0, ni'n cael a yn minus 8, t yn 1, ni'n cael 2 minus 8 yn minus 6, t yn 2, 4 minus 8 yn minus 4, t yn 3, 6 minus 8 yn minus 2, t yn 4, ni'n cael 8 minus 8 yn 0, a t yn 5, felly 10 minus 8 yn 2. Yn y cyfamser, pan mae t yn 0, mae v yn mynd i fod yn 12. Pan mae t yn 1, mae 1 minus 8 plus 12 da fi yn 5. Pan mae t yn 2, mae 4 minus 16 plus 12, mae'n mynd nôl i 0. A t yn 3, mae gyda ni 9 minus 24 plus 12, a ni'n mynd i minus 3. T yn 4, 16 minus 32 plus 12, a mynd ni minus 4. A wedyn, amser mae t yn 5, mae 25 minus 40 plus 12, a ni'n mynd nôl i minus 3. Mae hwn yn fynegiad quadratig, felly bydd ganddo fe bwynt minimum. Mae'r pwynt minimum chi'n gweld yn digwydd pan mae t yn 4 a'r pwynt minimum yw minus 4. Ar ôl t yn 5, mae a yn 2, hwnna'n golygu 2 metr yr eiliad pob eiliad. Felly mae v yn cynyddu 2 metr.
am bob eiliad. Felly mae A yn mynd i fod yn 2 ar bob un wedyn, a wedyn ni'n ado 2 metr bob eiliad, felly mae -3 mynd i -1, mynd i +1 a mynd i 3. Felly dyna beth sy'n digwydd i'r gronyn. A chi'n gallu gweld y pwynt minimum yn, os nawn ni gwblhau'r sgwar ar y t² -8t plus 12 yma, cymeryd y 2 gynta i gwblhau'r sgwar, felly t - 4, felly t - 4 wedi sgwario, a 2 darn gynta yw t² minus 2 waith y canol, felly -8t, ond mae plus 4 i sgwario dynnu, felly ni'n cael gwared y 4 i sgwario a ador 12. Mae hwnna'n rhoi i ni t - 4 di sgwario minus 4 wedyn. Ni ymlaen i cwestiwn B. Trwy hyn, darganfyddwch gyflymder y gronyn pan mae t yn 14. Hynny yw, t yn 14 yn mynd heibio'r 5 a mlaen wedyn nes bod t yn 14. Felly mae sawl ffordd gallwn ni wneud hwn, ond gynta gyd mae rhaid ni weld beth yw'r cyflymder pan mae t ar ddiwedd y cyfnod rhwng 0 a 5. Beth yw f pan mae t yn haflu 5. Felly gosod 5 mewn i'r fformwla a ni'n cael 25 minus 40 plus 12 yn rhoi -3. Felly pan mae t yn 5, mae cyflymder yn -3. A welwch chi o'r tabl cynnig, gallen ni fynd lan o fyna yna'r cyfri lan pob eiliad a adod 2 metr nes bod ni'n cyrraedd bod t yn 14. Dyna un ffordd. Neu, gallwn ni ddefnyddio yr hafaliadau cyflymiad cyson a meddwl nawr mae t yn mynd i fod yn 9 eiliad o y t'n haflu 5. Mae angen 9 eiliad yn ni gyda A yn gyson 2. Felly beth i ni'n gwybod, ar ôl bod t yn 5, ni'n gwybod bod cyflymiad cychwynnol yn -3 a yn 2 cynyddu 2 bob tro nes bod 9 eiliad i mynd a beth yw'r cyflymder ar y diwedd. Felly defnyddio un o'r hafaliadau cyflymiad cyson sy'n cynnwys y 4 yna a gallwn ni weld bod i bedol yn -3 plus 2 lluos i 9 a ni'n cael 15 eiliad, metr yr eiliad mas ar ôl 14 eiliad. Felly 5 ar gyfer rai cychwynnol a wedyn 9 wedyn a ni'n cael 15. Dull arall gallech chi fod i defnyddio yw hafaliadau differol. Felly ar ôl 5 mae A yn haflu 2, felly ni'n mynd i wahanu'r newidyn fan hyn, felly integri dv yn haflu integri a 2 dt, felly integri dv a ni'n cael v yn unig, integri 2 a ni'n cael 2t ar yw gysonyn gwahanol tro yma. Ni'n gwybod pan oedd t yn 5, oedd v yn -3. Felly -3 yn haflu 10 plus gysonyn, ail gysonyn, felly mae'r ail gysonyn yn -3. Felly mae'n hafaliad ni ar gyfer v ar ôl bod t yn 5 yn mynd i fod yn 2t minus 13. Gosod t yn 14 a ni'n cael 15 mas eto. Felly 3 ffordd gallech chi fod wedi darganfod bod v yn haflu 15, y cyflymiad pan mae t yn 14. Mi edrych nawr ar datrysiad gyda GeoGebra. Felly dyma'r darn sy'n dangos cyflymiad yn newidol. Mae graff llinol gyda fe. Wedyn, amser mae t yn 5, ni'n cyrraedd y cyflymiad cyson sef 2. Felly dyna y graff y cyflymiad. Os ni'n gosod mewn wedyn yr cyflymder, felly mae'r cyflymder
yn mynd i fod yn newidol ar ôl integru y cyflymiad. O'n i wedi cael hafaliad ar gyfer fi, oedd fi yn dod yn hafel i fi sgwar minus 8t plus 12, os dwi'n cofio. Felly dyna graff y cyflymder, a mae'n cyrraedd pigyn, chi'n cofio yn y tabl gwerthoedd, oedd yn cyrraedd i safbwynt pan oedd tî'n hafel i 4, roedd y gwerth minimum yn minus 4. Wedyn mae'n cynyddu. Ar ôl amser oedd yn cyrraedd 5, yr cyflymder yn cynyddu 2 bob eiliad, nes bod yn cyrraedd 0, mae'n heibio 0, a dyna lle oedd yr ateb ar gyfer B. Pan oedd tî'n 14, oedd fi yn 15. Gallwn ni symud hwn ar i chi gael gweld beth sy'n digwydd. Felly ni'n symud y cyflymiad newidol, a ni'n gallu gweld fel mae tî'n cyrraedd 1, mae cyflymiad gyda ni am y cyflymder dyn ni. Pan mae'r tî'n cyrraedd 2, oedd y cyflymder yn 0 a'r cyflymiad yn minus 4. Mae'n mlaen pan oedd tî'n 4, oedd y cyflymder yn minus 4, a'r tî'n 4 a'r cyflymiad yn 0 cario mlaen nes bod tî'n hafel i 5. Ac o'n i newid wedyn o fod yr bianedd, yr cyflymder yn newidol, wedyn mae'r cyflymiad yn gyson, felly mae'r cyflymder a graff y llinol gyda ni. Felly beth oedd 2t minus 13, fel oedd t yn mynd yn fwy a fwy. A fel o'n i'n cyrraedd 14, ni'n cyrraedd ateb i B. Datrysiad ar gyfer B. Felly chi'n gallu gweld beth oedd y digwydd. Oedd y cyflymiad yn newidol, oedd gyda fe hafaliad llinol, wedyn oedd e'n gyson, a yn groi ni cyflymder oedd yn amrywiol, a wedyn ni cyflymder oedd yn rhoi graff llinol i. Y quadratic gynta, a wedyn llinol. Felly jyst blas chi gael gweld beth oedd yn digwydd gyda GeoGebra.